Radio Rotunda. Serwis informacyjny. Witam, przy mikrofonie Adam Zys. Dziś w ramach gościnnego występu serwis przygotowali nasi koledzy z ogólniaka imienia powstańców wielkopolskich w Środzie Wielkopolskiej. Jestem przystojnym, wysportowanym 18-latkiem. Tak mówi o sobie DJ Korbol, wschodząca gwiazda muzyki elektronicznej. Swoją karierę artysta rozpoczął w autobusie podczas wyjazdu szkolnego do Poznania, gdzie ludzie poznali jego nadzwyczajne zdolności. Wraz z udostępnianiem kolejnych filmów na serwisie YouTube jego sława rosła. Obecnie jest jedną z największych nadziei średzkiej muzyki elektronicznej. Artysta pochodzi z małej wielkopolskiej miejscowości Witowo. Na swoim koncie ma takie przeboje jak Daxter, Mario Bros, DJ Korbol. W swojej twórczości inspiruje się DJ-em Fingerem. Swoimi kontrowersyjnymi teledyskami przyciąga rzesze zbuntowanych nastolatków szukających azylu w dzisiejszym niełatwym świecie. Jego muzyki słuchają już wszyscy studenci mieszkający w Poznaniu. Właśnie wracam z klubu, gdzie zapodawał DJ Korbol. Świetna muzyka, w ogóle wszyscy go lubią. Jego kawałek podesłał mi kumpel ze Środy, którego bardzo lubię. Pozdrawiam Wiarę Zelo i oczywiście samego DJ-a Korbola. Jest dla mnie wielkim natchnieniem i moim wielkim idolem w kwestii muzyki. Uwielbiam jego muzykę, a zwłaszcza jego nowy utwór Daxter, za który powinien dostać nagrodę Grammy w muzyce. Jest najlepszy, naprawdę uwielbiam go. Kompilację jego utworów można znaleźć na serwisie YouTube. Mówiła Renata Baraniak. Zbliża się Wielkanoc. Każdy z nas jest skupiony na przygotowaniach do świąt. Gotujemy, sprzątamy, ale czy nie zapominamy poświęcić trochę czasu na refleksję? Szymon Pol. Siedząc przy wielkanocnym stole pełnym jajek, nie zastanawiamy się, jak czuje się kura. A może powinniśmy? Jest smutna. Matka kura oddająca swoje dziecko czuje się, jak oderwano jej część siebie. Chociaż tych dzieci ma wiele, naprawdę. Rodzą się jajka przez cały czas, że tak powiem, wypadają z kury. Ale ja myślę, że każde czuje tak samo. Myślę, że jest tak zaślepiona bólem, że nie myśli. Słyszałam nawet o kurze, która uciekła z kurnika w poszukiwaniu swojego nienarodzonego dziecka. Czy w takim razie można zastąpić ten najbardziej wielkanocny symbol? Kinder niespodzianką to przecież też jajko w dodatku czekoladowe, dużo smaczniejsze, mniej tuczące i z zabawką. Czekolada jest mniej tucząca od majonezu, którego dodajemy do jajek. Symbol polskości, czyli 40% wódka. Pomimo, że wszyscy rozumiemy trudną sytuację matki kury, nie potrafimy wyobrazić sobie świąt bez jajek. Trudno zastąpić prawdziwe jajko czekoladowym, a tym bardziej butelką wódki. Zapomniany, porzucony, zamknięty w ciemnej kuchennej szafce, choć kiedyś dawał tyle radości. Mowa oczywiście o budyniu. Jest to najsmaczniejsza mieszanka skrobi ziemniaczanej i mleka. Dzień 31 marca to dzień budyniu. Czy zapomnimy o nim nawet w tych szczególnych chwilach? Budyń, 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 budyń. Właściwie każdy z nas ma codziennie ochotę na budyń. Tak, bo zawsze mam ochotę na budyń. Tak, mam ochotę na budyń, bo jestem głodny. Tak, mam ochotę na budyń. Nienawidzę budyniu, wolę kisiel. Tak, ale większą mam na ciebie. Tak, mam wielką ochotę na budyń. Jednak czy jemy go tak często, jak na to zasługuje? Budyń ostatnio jadłem wczoraj wieczorem. O, nie pamiętam. Wczoraj wieczorem mama mi zrobiła. Jakieś 2 tygodnie temu. Miesiąc temu. Poprzednią niedzielę. Wachlarz wyboru jest szeroki. Każdy znajdzie coś dla siebie. Śmietankowy, polany malinowym sokiem. Oj, czekoladowy, waniliowy, śmietankowy. Truskawkowy, waniliowy, czekoladowy oczywiście. Czekoladowy i waniliowy z sosem malinowym. Karmelowy okropny, ale do ciast się nadaje. Waniliowy. Tak, lubię waniliowy. Tofi. Czekoladowy, ale z kakałkiem. Mama jak robi czekoladowe, też mi się uszy trzęsą. Jedzenie go wywołuje bardzo skrajne emocje. Przypełnia mnie rozkosz. Słodycz w ustach. Czuję wysoką satysfakcję z tego powodu, iż budyń to jest produkt mleczny. Przyjemność. Podniecenie, euforię, stan takiego słodkiego rozluźnienia i ekscytacji. Rozkosz. Często porzucamy go na długi czas w zakamarkach kuchennych szafek, mimo wspaniałego, różnorodnego smaku, konsystencji i emocji, jakie w nas wywołuje. W ogóle nie myślimy, jakie uczucia mogą nim targać. Myślę, że czuję się bardzo źle. Myślę, że on się w ogóle nie czuje. Czeka. Pewnie jest w rozsypce. Pewno przykro, bo budyń mimo wszystko jako takie dobro naturalne, stworzone nie tylko dla Polaków, ale dla całego świata, powinno być konsumowane na bieżąco, a nie odkładane w szafce. Na pewno jest mu smutno. Na pewno jest osamotniony. W tym szczególnym dniu warto pomyśleć o naszym przyjacielu budyniu i zauważyć, że nadaje on sens naszemu życiu. Właśnie sobie zdałam sprawę, że moje życie nie ma sensu, bo pojedziemy do McDonalda, a tam nie ma budyniu. Budyń, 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 budyń. Mówiła Marta Knaflewska, Radio Rotunda. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.